Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál hamutuk ho Igreja kontinua hala'o reuniaun koordenasaun kona-ba prosesu transladasaun restus mortais preladus katólika sira. Iha reuniaun ne'e sira define no koordena aspetu organizasionál, lojístika, protokolár no operasionál sira, atu garante serimónia bele la'o ho dignidade, seguru no solenidade. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral afirma, governu apoiu Igreja atu halo transladasaun restus mortais istóriku na'in-haat husi Portugal mai Timor-Leste. Restus mortais figura importante haat ne'e mak Dom Jaime Graça Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, Monsenhor Martinho da Costa Lopes, no Dom Alberto Ricardo da Silva. Tuir oráriu tentativa, serimónia ne'e sei hahú iha loron 19 fulan Agostu ne'e, ho misa agradesimentu iha sede Évora, enkuantu restus mortais sei to'o iha Dili iha inísiu fulan Setembru tinan ne'e. No iha loron 10 fulan Setembru, komisaun sei konvida sarani sira atu hola parte iha misa ne'ebé sei realiza iha Tasi Tolu Dili, no foin remata misa sei lori urna sira ba haloot iha Igreja Katedrál Dili. Tanba ami enkontru governu apoiu Igreja Katólika Timor atu halo transladasaun restus mortais tolu mai husi Portugal ho Bispu Dom Ricardo nian. Igreja nian maka reprezenta husi sete amu kardeál, governu maka ami na'in hira, ba apoiu Igreja atu lori ikas sasán sira-ne'e mai. Ita hatene katak 1 de Setembru besik ona. Dia 18 iha Portugal, misa de agradesimentu. Bispu Baucau mak halo. Governu, señór ministru MPA mak reprezenta. Iha igreja ida iha Évora, Igreja Espírito Santo Évora, misa timoroan sira. Agradese ba governu portugés tanba durante rai hela ne'ebá. Dia 19, lokraik, misa iha Katedrál Évora, prezide husi Patriarka de Lisboa, Nunsiatura nian mai Portugal, bispu sira hotu, ho governu. Iha ne'ebá maka sei iha diskursu de agradesimentu. Governu portugés halo diskursu entrega bispu rua sidadaun portugés ba ita, ho ita-nian rasik. Governu Timor-Leste agradese sira-nia disponibilidade fó fila fali ruin sira-ne'e mai. Hosi ne'ebá remata tiha, ekipa ida husi Dili bá akompaña para atu simu dokumentu sira-ne'e. Ne'e servisu hamutuk ona ho polísia Portugal nian. Komandante sira iha ne'ebá bolu diretór jerál ba polísia, Luís Carrilho, uluk iha ne'e. Sira sei apoiu governu iha ne'ebá. Sasán sira-ne'e sei tula hotu ona mai iha aeroportu de Lisboa. Hosi Évora mai aeroportu de Lisboa. Dia 22, seladu sasán sira-ne'e. Kaixaun haat ne'e taka metin hotu kedas. Ekipa ida husi Timor ne'e simu dokumentus. Ajénsia ida ita kontrata ba rekolla sasán sira-ne'e. Hatama urnas ruin sira-ne'e iha aviaun, to'o iha Bali, i depois dia 1 de Setembru sei mai ho Aero Dili. Mai Dili. Depois sei bá Tasi Tolu, sei vizita ba fatin hotu-hotu. Reuniaun ida ohin ne'e, atu koordena de'it ho Ministru da Administrasaun Interiór, Ministru da Defeza, Ministru da Transporte e Telekomunikasaun, RTTL, aeroportu, atu koordena de'it preparativus atu simu iha Dili. Simu tiha, depois ita entrega ba iha sede. Sede igreja nian, depois sei lori ba Laleia, hela iha Laleia kalan ida, sei mai Manatuto para omenajen tiha ponte ne'e. Depois sei mai Tasi Tolu, i sei iha atividade iha sidade laran ne'ebé sei organiza husi igreja. Governu nia papél maka lori mai, entrega ba sede, i depois sei haloot iha Katedrál Dili. Em termos preparasaun téknika, oinsá to'o agora? Em termos preparasaun téknika sira ba iha transladasaun ninian rasik. Ha'u labele esplika buat ne'e kleur, tanba buat ne'e foufoun ita hanoin de'it. Antes ne'e iha reuniaun datoluk iha fulan kotuk, Dom Virgílio informa ona katak preparasaun ba prosesu transladasaun ne'e atinje ona 50%. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.